In fact kwakungashunyayelwa kodwa kwakuthandazwa. Into eyayithethwa sasijongane nayo. Lo muntu wayethandaza ungathi usijongile. uYesu wayibamba impilo yami. Ndaya ententeni sendoyisakele. Wathi kushunyayelwa ndabe ndingaphandle ndikhobele. Ngeza gebhu zibalapha ententeni. Ndangena ententeni hayi ngokuba kwakugidwa okanye kwakushunyayelwa, kodwa ndangena ententeni ngoba sendiyokwamkela uYesu. Ilizwi lindoyise uthandazo. Icawe ndikhulele kuyo, ndikhulele eZiyoni, yandidika. Into eyenza uba indidike yileyo kuba umfundisi owayesikhokhele pha ngasekhaya wayeyinjoli, wayeyibhodi ephinda futhi eyinjoli. Izithebe zapha elalini zazisabiwa nguye. Imicimbi yonke eyayihanjwa kwakungekho mcimbi awayemphosa. Kwindawo ezinotywala yayinguye okhupha ibhekile. Xa senkonzweni iphinde ibe nguye osikhokheleyo. Kwakhona iBhayibhile ezazincinanana zeNew Testament. Impazamo ndadibana nala Bhayibhile yandixelela izinto eziphikayo le yenziwa ngumfundisi wami. Eyokugqibela eyandenza ukuba ndiuvale umnyango wecawe. Wasuka kwanxilwa apha kwasilwa. Kwaselwa ibhotile ezazimhlophe iziminofu 1818. Sasela sanxila silapha nabefundisi bethu. Kwahanjwa kwayokhonzwa ngaphakathi kuxheliwe. Babe negama babelibizile lento babeyenza beyikota ezwini. Ngatsho ndathi yokugqibela ke le umama engasekho. Ndathi soze ndiphinde ndize. Ngenxa yokuba ndidibene nelizwi. Umthetho wami ndifuna indlela ngoba umama before asweleke wathi bantwana bam ukufa kwam zeningakhali kodwa zenithandaze. Yayilingoma yaseZiyoni. Wathi kodwa ngumyalezo wenu lo endinishiya nawo. Ufa kwam zeningakhali nithandaze niye ezulwini kwikhaya likaBaba. Ndadibana noYohane chapter number 14 verse number 6. Wandenza ndayiqonda ukuba indlela nguKristu Yesu. Xa ndilandelela into kaYesu inento engahambisaniyo nazo ezazisenziwa enkonzweni. Ndahamba ndanxila, amagazi abantu ndawachitha, nelegazi lam lachithwa, inhliziyo zabantu ndazephula. Ngasekhaya ndandithembekile ngenxa yokuba ndandingumuntu owayethembeka xa ehleli nawe, kodwa ukutshona kwelanga ndandingoyena ostoti. Ukuze ndilibone uba linamandla igama likaYesu, ndabizwa ndilele, bendinxilile emini kukhona isport kwezinye zezikolo ezizijunior. Ontanga ndini babebethiwe baxuthelwa obushi namazembe wabo. So ndayolandwa ekhaya, ndilandwa sendilele, bendihambe ndayotipha kusemini, ndilandwa senditshonile ilanga. Xa ndilandwa kuthiwa sibethiwe, amazembe wethu ayinamagama nobushi bethu, kuthiwa uNophilisi uthathiwe. Ngoba sasithi elizembe kuNophilisi ngoba wayinyanga wonke umuntu ongathi yaphazamisa. Ndahamba babekhona abakhulu bam bayondishiya apho. Ilale sasiqubisana nazo yazintathu, amakhwenkwe lali ezintathu, sabe sibayi-7. Bajika abanye sashiyeka sibathathu. Lo wayemdala kunathi wayephethe ubhushe ehambe exhabela ibhali.
xa befika abantu wabaleka, sashiyeka sibabini nomeza wam uNkosinathi. Wathi Mxiva sisi, ndiyabaleka ngoku, uzawushiyeka wedwa, ndanenkani uba zange soyiswa kanti ndizawuwa. Ndawa, bafika bandibhuqa. Kwakungekho hlobo lasikhali esasingekho xa babendibhuqa, kodwa ndaphuma ndinenxebe linye. Iskipa sasidlakadlaka, kodwa kwakungekho nxeba, izizivubeko nje. Ndambona uYesu uba unamandla, ngoba ibhanti nasendisitshisile. Ndasixelela uba ndizawubambelela. Xa babekhwaza babesithi uMxiva sinobufile sozaphinda avuke, ngoba ngasekhaya bawukhe wawa wenziwa sure. Ndalibona igama likaYesu ukuba linamandla, batshintsha ubomi bam. Ukusukela ngoko ndathatha isigqibo sokuba ndizayilandela le nto. Ngasekhaya bekho abantu abasindisiweyo, ukuba kuyiwe bafaneni, abafana abakhoyo abasindisiweyo babe babini nje qha. Wawungekho mntu usindisiweyo ngasekhaya, ayaziwe insindiso, kodwa ndazixelela ukuba iyawubonwa ngam. Ukusukela ngoko kuze kube namhlanje zange ndiyityise itimu yamazulu. Ncwadi ngokubhala yeGenesis chapter number 6, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha sizawuthandaza. Ncwadi yeGenesis chapter number 6, egameni likaYesu sizawufunda nje amavesi ambalwa bese siyathandaza. Sawutsibatsiba ela umuntu ozondifundela uzafunda from verse number 1 aphele ku verse number 6, atsibe afunda verse number 13 no 14, atsiba afunda u16 ayovala ngo18, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Genesis chapter 6 verse 1. Yebo. Isihloko ubutshijolo babantu. Verse 1. Lakuba landile uluntu luthesa elizweni, kuzelwe namantombazana. Onyana bakaThixo baphandlwa bubuhle bentombi zabantu. Onyana bakaThixo baphandlwa bubuhle bentombi zabantu. Bazikhethela abafazi kuzo. Ngenxa yesono onyana, xa uthi onyana bakaThixo kuthethwa ngeengelosi. Kuthiwa kwanda ububi ehlabathini, isono sagcwala umhlaba wonke. Konakala indalo, yonakaliswa ngamandla esono. Kuthiwa amandla esono akanakalise emhlabeni nje qha, kodwa hamba ayo affecta ingelosi. Onyana bakaThixo baphandlwa bubuhle bentombi zabantu. Yebo. Bazikhethela abafazi bakhetha abafazi kuzo ngokuzithandela kwabo. Babambatha inyama onyana bakaThixo, babambatha inyama bangena intombi zabantu, ngoba isono sangamile. Kwaphandleka onyana bakaThixo, bephandlwa bububi obandileyo emhlabeni. Yebo. Verse 3. Ngoba ke uThixo wathi andisayi kubayeka. uThixo waqaphuka esizulwini, waqathukiswa bububi obungamileyo emhlabeni. Leli iBhayibhile ngingaqoba phansi. Leli iBhayibhile wathi uThixo andisayi kuphinda ndibayeke abantu. Yebo. Babezizimakade abantu, ngoba abantu babengadalwanga nguThixo ukuze bafe. Kodwa uThixo wathi xa emdala umuntu, wayemdala engenawumda ambekileyo ukuba uzawufa. Kodwa isono senza ukuba abantu kongamukufa empilweni zabo. Leli iBhayibhile uThixo xa edala umuntu, lithi uThixo wakholiswa into awayenzile. Wahlala uThixo waneliseka
ngoba umuntu yeyona nto uThixo ayenze ekugqibeleni kwayo yonke into endalo yakhe. Lithi iBhayibhile xa eyenza le wayenza special ngoba wayefuna uzibuka kuyo, kodwa ngenxa yokonakaliswa sisola. Lithi iBhayibhile uThixo wazisola wathi andisayi kumyeka umuntu abe sisimakade ngenxa yesono. Yahlukanisa uThixo yamehlukanisa nesipili sakhe. Athe xa yeyenza wayenza lento, lithi iBhayibhile wayenza ngokomfanekiselo wakhe, wayenza ngokufana naye. uThixo waqaphula emoyeni wakhe wathulula emathatheni omuntu. Umoya kaThixo wahlala esidalweni esidalwe nguThixo, kodwa lithi iBhayibhile ngenxa yesono uThixo wafunga esezulwini wathi umoya wami awuzuphinda uhlale kwaba bantu ngenxa yobubi, ngoba lapho kukhona isono kukhona ububi. Utata phaya ekhaya bendingoyena nyana ohleliwe ezilalini, abantakwethu bebehlala eMpumalanga. Indima umuntu ohleli ngasekhaya ezazi zonke izinto zasekhaya. Xa kuthethwa ngezinto ezidinga indodana bekuthethwa ngam, kodwa isono sandenza utata wazisola. Xa endijonga angaboni indodana kum ngenxa yokuba ububi bebukuyongamela impilo yam kangangokuba utata bendingavani naye. Ebesithi utata xa esithi kweli cala mna ndiphume ndiye kweli cala. Akekho umuntu ohluphe utata ebantwaneni bakhe njengam ngenxa yesono, ngoba lapho kukhona isono khona noba ngathi umntwana ungamqeqesha kanjani ngoluphi uhlobo ekhaya bekungaphunywa bekungabuthwa, kodwa mna ndaqhekeza kunjalo, ndatyoboza ndaphumela ngaphandle ndayokwenza izinto ezingaziwayo ekhaya. Utata wayethi xa ehleli esofeni ebukela iTV ublack and white, athi ebukele ndibe ndisithi tata uphakama nini yolala ngoba nanku ubhushi wam phantsi kwakho ndifuna ukuhamba. Isono xa ndibona ontangandini abangengoba lapha elalini ibindenza ndinukelwe ligazi. Xatshona ilanga siyahamba siyonqoloba ngenxa yamandla esono. Isono samenza uThixo waxakana nento ayidalileyo ayithandayo. Ungowexabiso wena, kodwa isono samenza wasola ukuba wayemdalela ntoni umntu. Yep. Uthikhoyo wathi andisayi kubayeka. Babazizimakade abantu. Yep. Kaloku ngabantu abafayo. Yep. Ukususela ngoku Yep. ngaphezu kwekhulu elinamashumi amabini eminyaka. Yep. What's up? Ngezomini ukanti nangasemva koko kwakukho iingqilibela zabafa elizweni. Yep. What's up? Verse number 5. Verse 5. Utheke uThikhoyo akuphawula ukuba ngamatshijelo uNdikhoyo xa ephawula abantu bakhe wafika bengamatshijolo. Yep. Nokuthi rhoqo kwabo ukuyina kuthiwa babethi rhoqo mihla le ukusukela ekuseni kuyotshona ilanga, babesithi rhoqo mihla le kwangekho suku lwamahala, babeyila ukubi kodwa ngengqondo zabo. Ayikho into ababeyiplana ngaphandle kokubi, ngoba lapho kukhona isono kugcwele ububi.
Noma ngathiwa wena intombi kanokutsho ufundile uphume ekhayeni elinjani uyinsizwa ethenjwe kanjani kowenu, kodwa ukuba kukho isono uziplenela ububi wena qala, ungekabenzi kwabanye abantu. Wathi xa ebajonga uThixo wafika aba bantu beyila okubi, kodwa xa beplana iiplans zabo ububi bodwa. Ngamanye amazwi umhlaba wonke wogcwele ngabathakathi, ngoba ngabathakathi abantu abayila izinto ezimbi. Funda sisithandaza. Weva into embi ngenxa yokuba wabadala wababeka weva into embi. Esinye isikolo sithi wazisola. Wasola xa ejonga abantu into uThixo ayixabise ngaphezu kwento zonke, kodwa lithi iBhayibhile wazisola. Ndinombuzo uba lithini izulu xa lindijonga namhlanje? Ndiyayibona le nto yokuba umzali atsho emntwaneni wakhe athi zange ndizale apha, kube khona le ndlela agqibezela ngayo uba kwenzeka ntoni emathumbini, kodwa ndiyazibuza uba how much more kase kusitsho umdali ejonga wena. Ndinombuzo nje apha ngokungaphakathi, angabe uThixo akazisoli nangam? Awunawo na wena? Mna nombuzo apha kum, ingabe uThixo akazisoli na? Ngoba as long zisahlele esonweni ndihleli kwindawo endenza uba uThixo xa endijonga zisole ngam. Uthi kuyezekile xela abantu bangezekile ukuba ndithandi kufe namnye efele esonweni sakhe nabafayo. uThixo yeyona nto emvisa ubuhlungu kakhulu leyo kuba abantu bahlale bade bafe befele esonweni, ngoba wonke umntu otya isono sisidumbu esihambayo. Uthixo akajongi kule ndawo, uThixo ujonga idestiny, ujonga ingunaphakade. Njengoba silapha sihlangene ngengunaphakade lakho, that's why singazange uzodlalisa, singazange uzoentertainana, size lapho ukuzofumana inyaniso, uhambe uyogwetywa uyivile inyaniso. Wonke umuntu ohleli esonweni akaqalekiswanga, kodwa uphila kuso. In fact usiso isiqalekiso madoda. Wonke umuntu ohleli esonweni akaqalekiswanga, usisiqalekiso. Yonke into uThixo asolayo ngayo, loo nto leyo iqalekisiwe. Loo nto yonke into uThixo azisolayo ngayo. Unyana woluntu uzele ukuzofuna nokusindisa abantu bakhe, ebasindisa kubo qala, ngoba isono yinto ehlala ngaphakathi. Isono sispirit esiphilisa wena mnini. Wasisola. Funda sisi. Wathi ndizakubacima Ndizakubacima kuphele bangabikho. Ndizakubacima
kuphele bangabikho emhlabeni ndiza kubaqima kuphele bangabikho emhlabeni abantu endibathalileyo. Kuthi uthini? Yep. nditsho kunenyamakazi Kwa-affecte izinto ebezingangeni ndawo, ngoba ukuwa esikuwileyo kukhulu kakhulu. Xa sithetha ngemijolo asithethi ngeso, sithetha ngemiphumela yokuwa kwakho. Ezi zinto uzenzayo uzenziswa imiphumela yendawo ohleli kuyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yento ongakwazi ukuziphatha ayinguwe wenze kodwa yindawo ohleli kuyo. Ma ungatshintsha indawo ohleli kuyo kungatshintsha nesimilo. That's why xa sifika kuKristu sifika sonakele. Atubona ubani xa kuKristu uba yindalo entsha, izinto ezindala ziyadlula. Athi jongani kuKristu izulu zonke izinto zakhe zisuke zabantsha. Lapho nisheka nesibuzo uba wena ufumane iphi insindiso? Sisola izulu somane usithi noYesu. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hey, Nkosi yami. Bayakhumsha namhlanje. Silungu. Omama banesilungu. Hey. Xa bethetha isimpondo nesiXhosa bangathi Hey, basihle. Nkosi yami. Bafuna ingathi lento kaYesu ufuna ukuthi Jesus ingathi waYesu. Khale ngo Jesus, Jesus Christ, Jesus. Hey. Jesus. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Uyakhumsha. Kodwa khumsha nezono, uyakhumsha. Khumsha nezono, khumsha nomuntu othi xa ekujonga sole. Asole. Siyalahla. Mayibe liphuke limnandi indumiso yethu. Mayibe liphuke limnandi indumiso yethu. Kunabantu abagcwele ecaweni kodwa indumiso yabo liphunge libi. Uthixo iyamtsaha indumiso yabo, impilo yabo isemilo zabo behleli nje bayamtsaha uThixo. Uthi uyesu kuzixesha nangokuselikho apho abanquli bakabawo bezamnqula ngomoya nangenyaniso. Hallelujah. Yes. Nikhona abantu basephunzana. Umso wasephunzana nikhona. Hallelujah. Amen. Asizange uzofuna kawe apha. Asizange uzoqala nkqubo entsha apha. Kodwa sizoke laba bangaphakathi lungani phela. Anisani sifise ngani sinzwe nongathi wapha kubizwa alta khona abantu bafuna ukuthi nonke emsindisiwe kwala nehlumalanga amanyana. Namtumisi kodwa indumiso yenu izothe kuye. Wasola. Uthi uPawulos xa ethetha ngabo uthi ngembonakalo
bayamhlonela kade ubajongile ngembonakalo bayamhlonela kodwa bayawaphika amandla akhe. Uthetha noYezekile uThixo uthi Mtundini abantu bamayeza kuwe besithi masihambe siyomamela indoda kaThixo. Uthi bafika bahlale bathi nqwadalala phambi kwakho baphulaphula into oyithethayo. Uthi kodwa benza into ngayo. Uyathetha kodwa into oyithethayo abenzi lutho ngayo. Amanye besithi go deeper, man of God. Wazisona Khathazeka kubaba khathazeka kubaba yena ebona abantu bakhe bemuva Yesu kana hasaya ila mahasata heli mahandara baba uyabuya uYesu usalibele kudlala nje uYesu uyabuya asiyofika uphi wena ngoba uYesu uyabuya Verse number 13 sithandaza. Wathi ke uThixo kuNowa ndifikelele ekubeni ndilubhangise lonke uluntu. Ndiza kulutshabalalisa luphele tu kuba ilizwe lizela zizenzo zobundlobongela. Wena zenzele inqanawa ngamaplanga kwavela iplan. uThixo abantu benakele benjalo waveza icebo eveze ifemeli enye ekwathi ngenxa yokuthembeka kotata wekhaya ngoba baseza ukhawunta otata nomama bamakhaya ngendlela abakhulise ngayo abantwana babo. Wonke umuntu onomntwana useza ukhawunta. Otishala baseza ukhawunta. Mama mfundisi omniseza ukhawunta ngabantwana uThixo anithembe ngabo ukuba kanibanike ingqeqesho nibanike ukufunda kulomhlaba nakhetha ukufaka izinto zongendawo niseza ukhawunta. Ukhawunta bafundisi niseza ukhawunta. Ukhawunta ngokudlalisa abantu benkosi belambile befuna ilizwi behlupheka nathatha inhlupheko yabo nazi izityebi bashiyeka belambile niseza ukhawunta. Ukhawunta kwathi ngenxa yale ndoda le family yonke yafumana intsikelelo yafumana ukubabalwa. Kuthethwa ngoNowa kodwa xa kuthethwa ngoNowa kuthiwa nefamily yakhe zangisale ngoba uNowa wafundisa kahle ifamily yakhe akathi elandela uThixo ifamily yakhe yalandela izithixo. Njengoba bakho abantwana belandela izithixo wena usithi ukhonza uYesu. Iphi indlu yakho yosho wathi mina nendlu yami sikhetheleni nina kodwa mina nendlu yami. Iphi indlu yakho? Ulala umazi nokukweliphi ekhaya
Hey, Jesus. Awuze ndiyabulela Nkosi. Akekho uSathane angambuka umntwana. Ukhona unoYesu. Akekho. Impazamo isendleleni omkhulise ngayo. Kukho abantu abaphila isalvation bayiphila ifamily ayayifuna. Kukho abantu abathe besindisiwe babenza abasemva kwabo bathi asiyinqweneli insindiso kayinje. Nithi babuyadala abantu basekhaya umuntu osindiswe oyi-firstborn ekusindisweni ukusezawukhawunta phambi koThixo. La ndithetha nge-firstborn ndithi njengoba ekhaya kwasindiswa mna ukuba ndiye ndaphila mncinci ndiyabenza abakuthi abayinqwenela into yensindiso abayibona sendisithe ndisindisiwe ndisezawukhawunta. Wena zenzele inqanawe ngamaplanga ibe namagumbi uyikabe ithanga phakathi nangaphandle. Verse number 16. Verse 16. Yeah. Uzuyifake uphahla inqanawe ushiye isithuba esingama40 yenza into engaqhelekanga. Vele wena ngexesha wenza inqanawe wenza ibhokisi. Usukwenza nje inqanawe ezawuvuleka ngaphandle ibenhle. Kodwa vele wenza ibhokisi. Yenza into ezawuvalwa emaqaleni nangaphansi nangaphezulu. Ngoba undonakele ngoku awuzuzigqabhuka ngaphansi. Kodwa undonakele ngoku uzawuvela ngasenhle. Njengoba bonke abakhayo besakha inqanawe zabo bezivula ngaphezulu wena yakho mayivalwe ngaphezulu. Ngoba undonakele ngoku amanzi esoyikayo ingawo awolwandle kodwa amanzi esoyikayo sizantyala esizawuthi qinga sentla. Yeah. Instruction bayakha bonke abantu kodwa kwathiwa wena Noah bamba nansi instruction. Bayakhonza bonke abantu kodwa wena mzalwane bamba nansi instruction. Yes. Basindiswe bonke abantu kodwa wena bamba nansi instruction. Shuthi ngoba babona besakha inqanawe zabo ngesono kutsho nezinhle wakhe njengabo baphi instruction. Ngoba kunohlobo labantu abangazusinda kwesi saqhwithi sizayo. Yeah. Maninzi abasindiswa ngasusurvivor. Baninzi osisindisiwe abangasusurvivor. Ngoba kukhona uqhithelo luzayo. Ikhonze lento ikhonza. Balinganiso ntanga ndini khonza njengabo. Obani bayayenza nje irongo ngantoni. Kuqhubeka khonza. Wakukhona lapho kuyiwa khona. Obani abangasuka khona ngalo xesha. Kukhona ixesha lapho umuntu nomuntu azozimela ngokwakhe ekhaya elangeni. Noah sukwakha ngoba kusakhiwa. Msuka sesifunzana salukwakha ngoba kusakhiwa. Apho bishop salukwakha ngoba kusakhiwa. Salubukela yonke into kuthiwa amabandla abaphandle nilinganise yona salukwakha ngoba kusakhiwa. Bayakeni bakhi into abayakhayo qhubekani nokwakha lena nina bambani instruction. Ingwele insindiso. Ingwele insindiso.
uba siyashiyeka mashiyeke, ayihlangani nesono, iyahlukanisa insindiso. Abasindiswayo bayaphuma phepherataya, abafuli bayavala. Akungeni noba ntoni ayezingenayo zezi-instructiweyo. Hayibo, namsebenzela usindisiwe. Isindisiwe nje. Isindisiwe. Naye usindisiwe. Sisazana. Sisafundana. Umjolo manje nowenzela ikawena imjolo. No ungawenza ukuthi niyadata umjolo. Asisadata konto siyenzayo. Siyadata. Hey, Sebastian. Siyadata. Yivale. Mama zifuthi masiyeke zivulekile kodwa wona yivale. Ithi xa isengenile uYesu bese uyavala. Susuvula. Makungangeni noba yintoni vala. Hey mahasaya. Hey vala. Yeah. Vala. Sancedwa ukuvala. Ukuba besingavalanga indawo esesihambe kuzo ngezininzi inhloko efane yami. Hey. Yemaninzi amehlo amakhulu anjenganga. Sancedwa ukuvala. Kuyavalwa. Nowa yivale nangaphezulu. Yivale. Sinabantu abasha abavulileyo, kuyavalwa. Kuyavalwa. Yeah. Hele mahasi. Siyathandaza. Yes, Lord. Verse number chapter number 7. Verse number 5. Standards. Siyathandaza. Verse 5. Yeah. Unawo wayenza yonke into ayiyalelwe nguDikhoyo. Yep. Masabe sisi. Wayemakhulu mathandathu ubudala uNowa. Ukufika kwezanhlala zemfuyo. Kana kumbe elizweni. Wayena 600 years. Washumayela uNowa esithi abantu mabangene kwathi uyaguga likhehle. Yeah. Kwathi thina sadla ubutsha bethu. Kanti bazophaphalaza nobutsha babo batshabalale nobutsha babo. Ujolikhe. Hayi madoda kanisibeleni thina ngegospel ka 14 to ka 17 to. Esiko 2025 ngoku siya understand. Babhujiswa be understand. Hey. Abantu basekhaya labalinye iqebe. uThixo awahlangula ngalo abantu yaba ngumkhombe. Yayikhona eminye imikhombe kodwa zange ibe namandla. Laba linye icebo uThixo alilungiseleyo elilungiselela abantu. Yavulwa isandla senceba wamemezela uNowa wathi abantu mabangene.
umufunda incwadi kaLuka uchapter number 17 kuthiwa imihla yokugqibela, nencwadi kaMateyu chapter number 24 uverse number 37, imihla yokugqibela yokubuya konyana woluntu iyoba njengemihla kaNowa. Into eyenziwa sibuye sizapha kule ndawo sizonixela uba ayikho late le nto, siziprofeto esi esasikhomba kwimihla esiphila kuyo. Kuthiwa babetshatiselana, babesendiselana, babenxila, babehamba benxila. Kwade kwalusuku uNowa wangena ngalo lavalwa uqa. Into ebethetha ngayo ngathi sozifike yafika. Kuthiwa kwafa lonke umuntu, kwafa yonke into ephilayo phezu komhlaba. Bese iBhayibhile ithi kwasinda uNowa nendlu yakhe. Bonke abantu bafa, bafa besezingqondweni, bafa bengongqondo, babulawa kuhlakanipha kwabo. Balithela icebo, balithela icebo, balithela. Wafakanisa uNowa waze wangena, kuthiwa washumayela for 40 days. Esithi ngenani phila basaya, yaqala imvula yakhaphaza bathi siyiqhelile, wathi uNowa ngenani unamahasaya. Yanetha imvula bathi sisiqhelele ezingaphezu kwezi, wathi uNowa ngenani. Webantu basekhaya nanamhlanje similapha, iyabuya inkosi yamakhosi. Uphi wena, undawuni wena? Waphathula kulo mhlaba walibala ngamanayitham nje, uzokwenja njani xa uvalwa? Jangan pada bersekat. Asik kita tenang. Andimnilwanga, ndiyanithanda. Into ebonakala uba ndiyanithanda kundixela inyaniso. Without Jesus there is no heaven. Uke wabhala omnye ngenye imini wathi ngaphandle kwakho Yesu ndiphilisa ihoko emhlabeni. Kodwa xa ukhona Yesu ndiphila izulu emhlabeni. Ndizocela le uNowa mhla ememezela bayiva into ayithethayo, kodwa zange bangene kwindawo awayisithi mabangene kuyo. Ngoba ukufa kwakho ngosindiswa kutsho uba usindisiwe. Uhlanganyela nabantu ababiza igama likaYesu nawuthandaza egameni likaYesu as long izono zikuwe. iBhayibhile itsho ngokuphandle ithi ngokaSathana. Sizomemezela kulo mhlaba. Uyani indawo isekhona, icango lisavuliwe. Asimemezele ebantwini ngoku abangamazi uYesu. Jonga, indaba ezisizosindiso zivakale umhlaba wonke. Kuthiwa ukumemezela kwabo abashumayelayo liBhayibhile izwi labo liduma ihlabathi lonke. Bonke abantu asithetha ngoYesu bathi Yesu, nditsho mna nezangoma zigciniwe zibulela ubawo njengawe.
kanti nawe ubulela uba ukodwa uzombi emsamo nabandizayo ebusuku abakhwela imibhaka nabakhwela ikheshi ebusuku bagcinile gcinwe ngubaba bagcinwe ngubaba yabanye indlela uThixo awayimisayo abantu abangasinda ngayo ayikokubona umkhombe ayikokuva ngokungena emkhombeni ayikokuva ngezantyalantyala ezizayo kodwa kungena emkhombeni. Baninzi abalapha baneqawe kodwa banaye uYesu. Ungavala amehlo wakho ngokujonga uba emehlweni wakho kovela uYesu nakwavela izono zakho into ekhombayo uba awunaye. As long xa uvala amehlo ubona ububi bakho, as long uthi ukuthi ufuneka urepente buyele kumdali wakho ukuze ziqinywe izono zakho. Ngoba izono ziyaqinywa xa ebonakaliswa sizawufana naye. Haleluya. Bonke abantu abanelo themba kuye bazenza nyungulu ngoba unento abayilindileyo makangasithe kuYesu. U-Isaya wayibona wathi izizono zenu ezifihla ubuso bakhe. As long izono zakho zisafihla ubuso bakhe uyamdinga wena. Yeke lento mansini uzaba ngaphambili ubona abantu besiza ngaphambili nawe uzenzisa ube ngathi uzose abantu basekayithathe serious le phakathi kokufa nokuphila. Haleluya. Imnandi man, imnandi intente kumnandi ukuze intenteni kodwa abantu abamfuni uYesu bamoya. Kumnandi man ukwamkela abafundisi ngoba abanye babona ama-boyfriend njengoba silapha nje ukho abasikhethelayo basikhethela nje njengoba silapha akuthi abatshatanga ngokwexawe soba khona imikhwa yoomama abadala abangaka bahambe bekhethela amantombi wabo. Ushumayela nje sowukhethiwe hawu uyabona mntanam uzibe ngathi uyasondela umseve funeka ukhuthale mntanam ade akubona funeka ukhuthale susuba livila mntanam suba livila amavila akaye emzini amavila kuthi khuthala mntanam yenza yonke into kukhuthala kanti ekhuthele nje akakhuthelelanga Yesu ukhuthalele nje abantu basekhaya uSathane niseliswe nani niseliswe nelikhulu dilishwa ngiyakusizela baninzi abantu xa kusuka intente bawe ngoba umkile umuntu ebekhonzela yena. Safika kwenye indawo bathi abapha kula ndawo abafana abafikayo apha babegangwa sithi xa bana sasoganga nasuba yabadla into yasezulwini yabadla xa besima ngaphambili bama bathi besize apha silindele ukuthi kodwa zange sixelwe ngokuthi sacelwa ngokwehlukana nezono ngoba umntu otya izono uthatha umkhonto wawukhomba entliziyweni yakho uzingcutsa ngomkhonto entliziyweni. Ikhona kodwa
haleluya. Laba linye icebo elalungiswayo ezulwini. Incwadi yezenzo chapter number 4 verse number 12. Sithandaza. Khawuleza semntanami ubonakala umuntu ofunda iBhayibheli. Verse 12. Verse number 12. Usindiso lufumaneka ngaye kuphela. Sindiso lufumaneka ngaye kuphela. Umfundi uYohane liBhayibhile udwenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi lithi ude wanqaba unyana wakhe ekukuphela. Usindiso mfowethu fumaneka ngoYesu. Fumaneka ngoYesu. Fumaneka ngoYesu. Laba linye izanjonjo zemvula lithi iBhayibhile mama zabetha kwagqumeka iintaba ezinde zasemhlabeni. Lithi iBhayibhile le nqanawe kaNowa yaye inyuka ngokuya amanzi esanda yayinyuka. The more amanzi esanda inqanawa yatshona phansi kodwa yayinyuka ngoba icebo lokwenziwa kwayo lalivela ngasentla. Bonke abantu abazawungena entweni ecebo layo lisuka ngasentla abanotshona ezantsi. Unamahasathaya umutshaba lufika njengezivunguvungu ezikhulu. iBhayibhile he will raise the standard. Istandard sethu asitshoni phansi kodwa sethu istandard siyasinyuka. The more kusanda ububi abantu abafumana icebo lasezulu abagqunywa ububi. Yona ndizibuza uba yephi insindiso oyifumeneyo wena yoyiswa bububi? Akukho gama limbi. Alikho. Akhona amagama. Abanye babethunyiwe, bethunywa njengam siyabengenalo igama. Njengoba ndinguxola nilazi igama lami. Haleluya. Amen. Ndinguxola igama lami. Babe ngoxola. Baguquka baba ngabapostile. Nakhonza bona. Nkosi. Abaprofeti. Naliyeka igama likaYesu. Abaprofeti. Nabamba abapostile nakhonza bona. Basenza utshona phansi. Bonke ababekhwele kwizinqanawe okanye kwizikhitshana ezazenziwe zatshona phansi mama. Kwasinda yabanye icebo layo lalivela ngasentla. Bonke abasezintweni zabantu basezawutshabalala nazo kuyosinda abantu abangene kuYesu. Yazi ngithethiswa into lena kanti bekho ngithethiswa ngithethiswa ngoba ndinifuneli mna izinenzana. Naxa ndihambile apha mhlawumbi sobe ndinibona uba siye sadibana uba ndiye ndaphinda kakuhle sodibana ezulwini nawe xa ungakhange utshintshe. Uba nditheze ndishumayele ndabuya ndayijikela inyaniso ndizayolahlwa uyongena ezulwini. Andikalingeni izulu nam sacenge lona. Nabefundiseni bathembileyo basacenga izulu. Akekho sesisuka kulo, akekho sefikile. uYesu yedwa kumele amehlo wethu onke siwajongise kuye sicenge yena ngoba wakhuphuka wayisimela ngasentla. Linye icebo elilungisiweyo kwesi sizukulwana uYesu.
na ungamthatha umenzo wakho, simama ngenyawo zethu, akubiye abe kuhle, ungamthatha nawe umenzo wakho, akubiyele andifuni bantu baninzi namhlanje, ndifuna nje imbinana yabantu, andifuni bantu baninzi. Ndiyayazi lithi awunayo, ndiyayazi so ude wathenjwa, uyazi uthenjiwe xa wena uthenjiwe, kodwa izulu xa likujonga liyazisola. Ayibuhlungu into yokuthenjwa ngabantu, kodwa izulu linika intloko qho xa likujonga. Ukuba bakhona abantu apha abathi siyamfuna uYesu thina manyana, ndidlalile kodwa ngoku ndifuna uYesu, ndifuna usindiswe. Abantu baseka le ntende ayinozomapha, sinoncama zonke izinto, simele nje ukuzodlala, asifuni necawe. Ebhekele uba sithi ke ngosilwela icawe sawufumana izishumi zenu neminikelo yenu, asithathi iminikelo yenu, asifune ezishumi zenu. Thatha uYesu. Nansi into esiyizeleyo apha kule ndawo, sizokucengela wena, sizokucengela wena. Ukuba ukhona umuntu otshoyo angagijimeza apha ngaphambili, ufuna uYesu. Ukuba ukhona lapha ungeza apha ngaphambili, cela badela aba bantu bonke aba balapha. Imihla yokuphila kwakho ibaliwe, usalibele ukudlala nje. Ukuba ukhona ulapha ententeni, ndicela uzapha ngaphambili, sizothandaza kunye nawe. Mna ndifuna uYesu. Yeke le nto yokuzipretenda, upretendele nawe, uzikhohlisa uthi ukhohlise wena. Oonyana bakaYakobi baya eyiphutha, wabuza uYosefa uphi umninawa wenu, bazikhohlisa bona, bengasaboni uba bayazikhohlisa, baxoka bade babukholwa ubuxoki babo. Nawe uthe wazikhohlisa wazibona ungathi right, ungekho right. Kuzele uzolungiswa wena, akungeni bantu abalungileyo ngalamnyango, kodwa kumele kuphuma abantu kulamnyango abalungisweyo uYesu. Ukuba ukhona lapha ngaphakathi, izothatha nangu uYesu. Cela uvala amehlo wakho, takafulani uze ngaphambili. Cela uvala amehlo wakho ngegama likaYesu. Cela sivale amehlo ethu, sixhome izandla phezulu ngegama lenkosi yethu Jesu. Solula izandla, cela ke senze umthandazo, sibonge izwi Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla. Siyabulela kakhulu Jesu, Nkosi yamakhosi, sibonge izwi lakho Baba wethu ongcwele. Siyathandaza ngegama lenkosi yami uJesu ophilayo. Baba siyabulela udumo, sibuyisela kuwe imbeko yonke Baba wethu onamandla. Siyabonga, sibonga ubucoko bakho, sibonga uthetha kwakho ngaphakathi kwethu Baba wethu ongcwele. Sikunika lonke udumo nalapha emalanga, sikunika lonke udumo nalapha busuku nje. Ufanelwe imbeko yonke, ufanelwe ludumo. Sibonga ubucoko bakho, sibonga ukukhuluma kwakho. Sawuthetha wena, ubomi bethu xa kucokona wena uyaguqulwa Baba wethu onamandla. Sibonga ubucoko bakho busuku ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyabonga Nkosi, sazophuma Baba wethu onamandla. Siyabulela, oh siyabonga Nkosi, in Jesus mighty name. Siyabonga. Ndingumntwana wakho
bawo ndingumntwana wakho bawo stand up. Wasithoba izandla zakho nje uyabona sisazokhethu sengathi ebusuku ngathandaza nomuntu uthi ngexesha kuthethwayo apha kukhona ubutyala bubonayo enhliziyweni yakhe nomuntu njengoba kushunyayelwa ubona izono zakhe sekuye noba uyakhonza nomuntu kodwa njengoba uthixo ethethe namhlanje nomuntu kunezono zakhe asibonayo kodwa namhlanje nje umfana ombekhaya asithi bawa ndikole ndiyabufa lo muntu uyakhala uthi izono zam zingongameli kodwa into endiyidingayo ndidinga uyaseqoleni izono zam wena joyenda uphakamisa izandla zakho wenothi bawo qoleni izono zami phakamisa izandla zakho ndiyazibona izandla ziyaphakama nomuntu othi bawo qoleni izono zami njengoba kuthethwa apha ndiyazibona izono zam zindibele kodwa Jesu qoleni izono dula izandla zakho siyathandaza. God bless you forward. God bless you dadewethu dula izandla zakho siyathandaza. Azolula izandla ndiyabona mfowethu ndiyabona lula izandla noba ukhona enkosini yamasindiswa kodwa izono zakho zibambile namhlanje ndibona uyesu eleke emnqamlezweni ndibona ujesu ethuisa inkosi ebabisa bonke abantu esithi wazani nina abasindwa imithwalo dula izandla
izandla phezulu ngegama likaJesu. Phakamisa inyawo zakho. Enoxhoma izandla ungasondela ngaphambili. Sizothandaza kunye nempilo yakho. Sondela mfowethu. Ungasondela nje ngaphambili. Baleka siyathandaza. Sibasize bashazi nje apha ebusuku. Ungavumi ifake levuselele. Izono zakho zikuwe. Haleluya Jesu. Haleluya. Ungasondela uJesu. Uzothandaza mfundisi uJames. Sondela mfowethu. Imani ndaba. Noma sawoneka kangakanani. Bona imani isandla sikhoma eJesu. Ndiyabona uJesu uthi woza mntanami. Yisa. Ndibona uJesu emnqamlezweni. Rakapashata. Usondela tata. Ungashiyeki mlapakho. Izono siyaxolelwa. Bantu basibonza. Noma izono zingangendaba. Izona isibonisa. Ulizandla zakho. Wena manga phambili. Inhliziyo yakho uphethe namazwi.